So guys, phaidi khe naidi, ang o kagoj ni bagwi bwswk ma gurikha. Norok ani problem hinwi ang nokno samani, tabuk nokno ang phunuknai naidi. Hwnkhe omo khe police verification, se character certificate. Phaidi khe Aadhaar bo haino ani OTP kwrwi wngwi ang mohai khe je guri ma tongmani khe Aadhaar bo tabuk number khlai nakha. Hwnkhe naidi, number norok nukma khna 8787338940. Norok nai tongdi se kwrwi bebak kwtal mankha. Phaidi khe so guys, tabuk thanglainai, ang kaisa jaga thangnai. Nokno o office o ang mo joma rinani bagwi thangnai, norok nai tongdi chaya kwrwi. Phari ang tabuk Ompi ni simi Lephunga o, Lephunga bazar tei bai ni nogo ang thang tongo. Ang thangma nokno tini chikonsa video khlaiwi nokno phunuknai. Phari khe public no hambai ma rwo. Tai chaya kwrwi ani YouTube channel hai khe ba Mwnaikung vlog no norok nai tongnani bagwi ang nokni thani kobogo. Tai nong thani ang koijago. Tai like and subscribe, comment, tai share, tai norok khlai di. Hambai jotono no. Phari khe no tabuk thang tongmani norok nugwi tongkha na. Nai tongdi chaya kwrwi. Omo khe Ompi road tabuk thangwi no tongo. Chaya kwrwi norok nai tongdi, tei ang bai kwrwng tongdi, tei vlog o norok ang bai mannai. So guys, phaidi khe tabuk Teliamura sokphaidi sokphaidi wng tongo. Norok nai tongdi chaya kwrwi ani YouTube channel no. Tai belai no chalo lama. Norok nugwi mannai. Paiphlaiya norok nai tongdi. Tei norok ang bai kwrwngwi tongdi. Phaidi khe tabuk thang tongo. Nai tongdi. Kaisa kok sana muchungmani khe omo hai se. Chini Tiprasa rokni bising bisingo khe bwswk se selengma sincha. Nok hamya, huk hamya, lama hamya, nok hamya, huk hamya, bad se rwdi. Lama main nango, lamani mungsa khlaijakya. Tei chwng aswk sal kolokma tong phaimani, vote rio, a kono chwng sorkar swnam laio, tamo mankha ba? Am bagwi twlwk twlwk joto news media wngthung, vlog wngthung, omo hai reaction tei omo hai khe news nukjagwi no tongo. Tamoni khe naidi chini Tiprasa rok haino chini Tiprasa rokno hamjakliya naliya, tamoni bagwi kwrwi nukmani bagwi, sitra nukmani bagwi, selengma sincha nukmani bagwi. Aboni bagwi bo joto je tongthok chathok kaham jaga amo haino riphrigwi chini bwrwi bwsarok bo haino phaio. Am bagwi chini bwrwi bwsarok bo buchina nango, buini jatino hamjagwi nawi nugwi tamo manba. Obo haino mangpili o kasui phaio. Nono nai tongdi chaya kwrwi nugwi mannai. Nugwi maikha na naidi. Oro gas ni bagwi auto ko bwswk line khe bathak laiwi nasing laiwi borok gas dai talangnani bagwi oro khlai lai tongo naidi. Oma, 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 bwswk se bwskango oma pherajakna nai tongkha. Oma yo. Bwrwi pherajakna naikha. Oma. Phaidi khe tabuk Lephunga bazar sokphaikha. Aro nai tongdi ang oro kisa video shoot nangmano. Omo wngkha Lephunga bazar. Aro nai tongdi chaya kwrwi. Omo wngkha Lephunga bazar abo. Aro bo bazar bebakno. Tai tabuk direct thanai baisongni nogo. Tei kun jaga bathakya. So guys, phaidi khe final sokphaikha baisongni nogo. Iko obo baisongni nok. Bai. O bai. Tamo khai tongsa? Kumui kha. Company tei. Yang tei guri phaio. Nono te. Finally, so guys, phaidi khe tabuk ko phaisok paikha bai ni nogo, eko bai, omo hani bai, eko bo malai phaikha, bo nogo phaina hinwi phaimani, tabuk nono phunuknai. Phaidi khe chaya kari nai tongdi, like and subscribe khaidi, bai tam sana muchung sari, hanse no.